allora buon 2013 a tutti da peppone buono per noi giovani solidarietà fortuna lavori un saluto a tutti, un video loco, un po' flamma, buio e vabbè siamo tutti qua, vai qua, vai a tirare il fuoco solidarietà oh i ganipa oh i ganipa ah mamma ah mamma ah mamma oh baby Sì, llove! Scorpio!